hkam ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Japan mungdan du nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng hpe, tsun dum nga ai Jinghpaw Wunpawng laili laika hte htunghking hpung kaw nna, dai ni KCBC nawku hpung kaw na saw shaga hte rau du sa nga ai, ngai Reverend Shi Hkang Htan kaw nna, amyu sha ni a shaden shaga ai lam hte seng ai kadun ni hpe tsun jahpra dat mayu nngai law. Ngai gaw Mungmau ginwang, Namhkyep buga hpung kaw na magam gun rai nngai. Japan mung du, Jinghpaw Wunpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung a saw shaga ai hte maren, sa du daw jau nga ai laman hta e, amyu sha ni a shaden shaga ai lam hte seng ai kadun ni hpe e, tang madun mayu nngai law. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni a shaden shaga nga sat nga sa lam gaw, mayu dama, kahpu kanau ngu ai dikru masum brum rai nna, shada hkungga lara masat masa hkat let, kanawn mazum nga ai htunghking ningli nga pra asak hkrung lam rai nga ma li ai. Mayu maga de e, mayu hpan lahkawng nga nga ai re. Tinang a num ndau shing n rai, tinang a kanu hte seng ai nta ni hpe mayu nta ni ngu masat ga ai. Dai mayu nta ni a tinang a kani hte seng ai nta ni hpe e, yuji ngu nna masat ai mayu hpan lahkawng nga ma li ai. Dama maga de mung, tinang a kamoi kajan ni wa ai nta hpe dama ni ngu nna, tinang a kamoi bai shaprat ai numsha, kahkri ni matut na dinghku bai di ai nta hpe gaw, kahkri kashu dama ngu nna, dama hpan hta mung ndai hpan lahkawng nga nga ma li ai. Bai kahpu kanau hta tinang hte chyu rum sai rum ai, dinghkaw amyu lakuk bung ai hku nna, kahpu kanau shaden shaga lam nga ai. Nta langai ngai hta, dinghku kanu ni gaw, nrum ningtau sak ram ai ten hta madaw mungdan hkrum mat wa ai shaloi, kaga nta de dinghku bai matut ai, dai majaw, numhpa hpunau ngu ai mung nga nga ai. Dai hta majan nhpan lam amyu myu lama ma a majaw, hpunau matut kumba jung da ai, htinggaw mying n bung ai kahpu kanau ni ngu ai mung, anhte hta nga nga ai re. Dai ni tang madun mayu ai lam kadun ni, ya tang madun mayu ai lam kadun ni gaw, dai ni ndai shaden shaga ai lam hta e, grau na anhte amyu shayi numsha ni a shaden shaga ai lam hpe e, kachyi mi len shalai mayu ai re. Dai ni anhte shayi numsha ni gaw, shada da hkrum shaga hkat ai shaloi, kaning ngu nna shaden shaga hkat ai gaw, anhte a htunghking ningli langai mi rai nga ai. Rai timung, dai kaning ngu nna shaga hkat ai ni gaw, nta langai mi hta sha dinghku wa ang ai shaloi, kanau kana ngu na bai shaga hkat ang wa lam hpe mu lu ai. Dai hte maren, tinang dinghku hkrat ang ai hta hkan nna, kaji ram ma prat ten hta, kani kaning ngu nna shaga ai ni mung, shaga ai ni mung, tinang a kamoi bai wa ang ai mung nga ai hku re ai. Ndai lam gaw anhte hkungran dinghku di ai shaloi, nhtang kayin sharai shachyen shaga la ra ai lam rai nga ai. Bai matut nna, dai ning dai zawn, dinghku langai mi hta sha, dinghku wa ang ai shayi numsha ni gaw, kaji ramma ten hta, kahpu kanau hku n shaga hkat ai, kanau kana hku n shaga hkat ai, kaning hku shaga hkat ai ni nga ai. Rai timung, nta langai kaw na chyu rum ai kahpu kanau dinghku hta, dinghku kanu wa ang ai shaloi gaw, kana kanau ngu ai hku shaga hkat ang wa ai. Rai timung, dai hpe shaga ai gaw, kagu a ningrum ningtau hpe ana ngu nna shaga ai. Karat a ningrum ningtau hpe gaw anau ngu nna shaga ai hku re ai. Ndai ana anau ngu nna shaga hkat ai lam gaw, tinang a dinghku kawa, nta madu ni hte seng ai lam re hpe mu lu ai. Asak kaba ai majaw ana ngu ai lam n re ai sha, asak kaji ai majaw anau ngu ai lam mung n rai nga ai. Tinang a ningrum ningtau hta asak kaba ai kahpu, kagu a ningrum ningtau jan gaw, tinang hta asak kaji taw timung, ana ngu nna shaga ai lam re hpe mu lu ai. Dai hte maren, tinang a karat nta kaw na ningrum ningtau gaw tinang hta asak ni kaba taw timung, anau ngu nna shaga ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, amyu shayi ni a shachyen shaga ai lam gaw, tinang dinghku gaw di ai shaloi, ndai zawn galai shai nna, kayin shaga la ra ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte masha law wa ai, mungkan mungdan shara shagu hkan law htam nga pra wa ai shaloi, ndai zawn re shachyen shaga hkat ai lam ni gaw, manu dan ai lam rai nga ai. Rai timung, n chye shaga mat, n lu shaga hkat mat re ni law law ang wa ai. Yawng hkra gaw kanau kana zawn shaga hkat ai zawn re ni law law byin wa ai. Ndai gaw anhte htunghking shachyen shaga lam hta, sharai shating la ra lam rai nga ai. Shayi numsha ni gaw dinghku shang ai hte rau ndai zawn, shachyen shaga hkat ai lam shai wa lu ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai gaw anhte hkungran dinghku di ai hpang kaw na, ndai shachyen shaga lam gaw, daw hkrang ai hku shachyen shaga ra lam re hpe mu lu ai. Dai majaw, tinang a kamoi hpe e, nkau mi kani kaning hku ang ai rai timung, kalang ta kamoi ngu nna sharai shaga la ra nga ai, nta masha rai nga ai, tinang hte dinghku wa bung ai nta masha ni hpe mung, kaning hku nga lai wa rai timung, kanau kana hku na, ana, anau ngu nna shaga kayin hkat ai lam rai nga ai. Ndai gaw, dinghku kanu tai wa ai shayi numsha ni a shachyen shaga hkat ai lam hpe e, kadun mi tam madun dat ai lam re law, yawng hpe chyeju kaba sai.